Ngamdjo riswamihi waishilizi watukufu wahe le daho la RCM 13, haukaya ngamdjuwa ukaya e Komori unu, esa mabadiliho, esa yabadiliha, tsidja hunu tsihundru ziada, ngapvo wadjeni ikao ngwafanyo ziada, pvanu ngamwendo no hadisi mi na mdjeni, bese de mana ridjo changer mbapvi she lime, ili owakomori welewe uka ekipu ya Cœlacanthes, owandru pia ngwayandzao, hata wadjeni ikao ndo wariloleya, hau ndo wadjeni ikao ngwafanyo ze hazi harumwa entsi ya Komori. Bonsoir. Bonsoir. Aujourd'hui, je suis à Mitsamihuli, j'espère que... Bienvenue. Vous êtes d'ici, même si vous avez la couleur différente. Est-ce que vous êtes au courant qu'il y a un match qui va dérouler à Mitsamihuli le 5 septembre ? Ouais, je suis au courant. Je pense que c'est Cœlacanthes contre l'Ouganda. Enfin, je suis un peu des Cœlacanthes, je suis un peu supporter des Cœlacanthes, donc je connais un peu leur parcours. Ouais. D'ailleurs, je me prépare pour essayer de voir ce match. Bon, et là, c'est côté... Bon, on espère tout juste qu'ils vont gagner, Inch'Allah. Et est-ce que vous écoutez un peu tous les radios comoriens ? Est-ce que vous écoutez un peu tout ce qui se passe dans les environs, en fait ? Oh, oui, je vis ici, ça fait très longtemps. Je suis marié ici. Ma femme est comorienne, donc je suis au courant de ce qui se passe ici aux Comores. Je suis la réalité de près. Je ne suis pas étranger à tout ce qui se passe ici dans les Comores, sur les quatre îles de façon générale. Oui, je suis au courant. Pronostic ? Pour les Cœlacanthes ? Cœlacanthes contre Ouganda. Le pronostic, bon, à première vue, on dirait qu'ils vont gagner, mais j'ai l'impression que c'est un discours qu'on tient toujours, mais on voit pas vraiment le résultat. Parce qu'en réalité, on est toujours derrière, on est toujours derrière cette équipe, mais on a du mal à décoller. On voit pas le déclic. Je me rappelle une fois d'ailleurs, on s'est mobilisé totalement. C'était une mobilisation totale, c'était de la folie. C'était les Comores contre le Mozambique ici à Mitsamihuli. On a bouleversé la situation. Mais la finalité, je ne sais pas comment que ça se passe. En fait, on s'est retrouvé qu'on a perdu 1-0. C'était la déception totale. Parce que, pour être très sincère avec toi, on a mobilisé tous nos drapeaux, on a arraché notre gorge, mais le but, on ne le voit pas venir. Bon, mais moi, à mon avis, il y a tout un tas de problèmes. Parce que tout le monde devrait comprendre une chose. La population, dans la réalité, se donne à fond. Tout le monde est derrière Cœlacanthes. On attend impatiemment cette victoire. On peut jubiler. D'ailleurs, on attend cette victoire parce que c'est comme ça, le match qu'ils vont jouer maintenant, c'est comme une mort subite. Tu es condamné à gagner, en fait. Si on perd, ça veut dire que c'est le deuxième match qu'on va perdre dans cette poule. Là, il n'y a rien à espérer par la suite. Par la suite, on va jouer juste pour être dans le groupe, c'est des matchs d'honneur, ni plus ni moins. Alors cette fois-ci, ils sont condamnés à gagner. Bon, mais le fait que toute la population est derrière cette équipe, je trouve que c'est très insuffisant. Il faut une implication très forte des autorités. Attends, maintenant, le sport, ce n'est plus le sport des années 70. C'est vrai, je peux être un patriote, je peux être, j'aime mon pays, mais c'est insuffisant. C'est l'argent maintenant qui fait la différence. Quand tu vois les grandes stars, on leur donne 50 millions d'euros, ce n'est pas pour rien. Ici, des fois, on ne donne même pas un per diem de 50 euros. Comment veux-tu encourager un joueur qui est comme ça ? Un joueur, il va se donner à fond, mais il faut en contrepartie aussi quelque chose d'autre. On ne défend pas juste les couleurs pour défendre les couleurs. Ça, on est en 2015. Il faut en contrepartie quelque chose. Donc, si la FCF, il sait prendre les choses en main, là, je pense que les choses vont y aller comme toute la population le souhaite. Mais si la FCF, la Fédération comorienne du football, ne fait pas le nécessaire, ne va pas accueillir tous ces joueurs avec beaucoup d'honneur, avec beaucoup de moyens, les conditions, et tu dois fournir des conditions. C'est les conditions matérielles et les conditions morales qui font un résultat. Ce n'est pas juste le fait que je te dis, ah, il faut gagner. Ça, ce n'est rien, ça. Il faut beaucoup d'encouragement dès maintenant. Voilà, je pense que, Inch'Allah, si nos autorités, nous, la population, on a cette détermination, cette forte conviction de vouloir faire mieux qu'avant, je pense qu'ils ont toutes les capacités même de gagner 3-0. Même si, par exemple, on a de la difficulté à marquer un peu, on a une attaque qui a un talon d'Achille, qui est lourde, mais je pense cette fois-ci, moi je pronostique en faveur des Comores 2-1. Merci, beau-frère. Merci, c'est très gentil. Washilizi watukufu wahe le daho la RCM 13, ngamdjo riswamihi haukaya wakati ngasi obligé rishanje mbapvi zishelime haukaya owadjeni raha, we mdjeni wahatru ikao hariloleya hunu Mitsamihuli, yapvo yakorongowa ila luha ya kidjeni, imma ngamonao ukaya ye roho yahahe nde Cœlacanthe, ye roho yahahe ibakisha harumwa entsi ya Komori, sha kadjarongowa ntsi ikao ani ndiho yazaliwa. Sha ridjwambiya Mnyezi Mungu, bese ngapvo wendji, wendji, famiyi zindji, waishiya e mwananyasi heli yakorongowa, shemedji watru heli yakorongowa, yapvo bese ngwadjukane hamu, wala majoueurs ikao ngwendao no refuser, watsivaye ila drapeau ya vert, ikao bese wafikiri ukaya, ayi, e pvanu hata wala wadjariloleya e damu yahawo ese kauha ya shikomori, sisi raha ngaritsi ngwamba ngasi bleu blanc rouge, uwo wade ikao ibidi pvatsahwa docteur mhali hakuu hakuu, ya wazihire raha we Djafari kaukaya ngizo ndziro hakuu urongoa hama ndizo. Bese mwandzani wangu Halifa ngodjo ntsasha swamahani, haukaya bese pvanu tsile mafaya ntsuvumbu wa directeur général wa le daho la RCM 13. Sha ngapvo wakati kotsi kwandza nilile, mbona koishiya mdjeni, e heli yakodjeleza ne équipe nationale yahatru. Bese mwanama Halifa ngodjo ntsashiya, mwanama wasa tsena, ili ridjuwe tsena ze fikira zahawo, heli wadjeleza hunu mdjini Sam. Djana mtiti hakuu, hakuu, hakuu. Ikao bese ngena takriban maha 18, kwenda maha 19, swamahani tsi kwandza nidjuwe isimu haho. Mi upverwa Mikidadi Abdou. Mikidadi Abdou, mdjini. Mikidadi Abdou, mdjini Mitsamihuli mdjini. Tsi kwandza nidjuwe, ekaya ngodjuo kaya, le 5 septembre, équipe nationale yahatru ngedjo kotsa pvwa hunu Mitsamihuli, mwanama Mikidadi. Équipe ngedjo kotsa pvwa hunu mdjini, takriban tsale yapvo, sha si ngashukuriyao ukaya ngamdjo ka inde deuxième capitale. Hena qualité amba hindru ngisho rangu plage, hudja l'hôtel, hudja gendarmerie, ze ndrongoo izo piya ngizo hunu, ngashukuriyao, ngadjo hima ridje rilinde équipe yahatru, rishangiriye, na si ngaridjipangao, hotria courage na rishinde match. Ngani wano tricot wavaya, tricot ikao nge baliyao ila rangi yahe masupporters wahe Cœlacanthe, namna ndrini mdjitayarishao hunu Mitsamihuli, ili mlahiki équipe ya Cœlacanthe. Ngaridjipangao ndo hoka ngamdjuwao ngasina ze, ngaritsao ze drapeau ili rionese, haswa nde ma, ndo wahu watru watsahe, ndrongoo ikao ngedjo shinda ukaba no mndru shinda match courage, warisaidiye namna ho hukunda drapeau ronese ukaya, équipe yahatru ngaridjao, ngaridjo shinda. Ngodjo shinda udjihundre iho shiwandza sha ndege Said Ibrahima, le 1er septembre, ili ulahiki yala majoueurs. Ngamdjo kaya ho rangu 8 heures za tasi hata 2 heures ya djio, rike harumwa i match. Marahaba mendji, apvo ngamwishiyao pronostic? Yali yo uyo ngasi yapvo, ngadjo. Ngadjo 2 kwa hata. 2 kwa hata, inshallah. Mnyezi Mungu nadjaaliye, e mabi yakendayo, ike ze kabula ndizo, mabi 2 kwa hata, mabi 3 kwa hata, bese ye ngariono kaya, e ngwaride ngedjo ka indji, bese ngamwendo haukaya ze dakika ngazendo no shashiha, haukaya ngamdjuao kaya hunu Mitsamihuli, ye saa 11 isetri ya dakika 30, yapvo ngamdjuao kaya le gidza no mwenje hunu, ngarwambao Mungu udo kaya, haukaya yapvo le gidza sala ndi sole rema, yapvo ngamwendo no tsengeleya, mhuu wangu Tsoi, tsi kwandza nidjuwe isimu yahaho. Salamu alaikum. Tsi kwandza nidjuwe isimu yahaho. Isimu yangu mwiparwa Madame Baye. Madame Baye ho mdjini? Mitsamihuli. Tsi kwandza nidjuwe, e pvanu, e furaha mloniyo hindrini, e furaha mloniyo mdjini Mitsamihuli, haukaya ngamdjuo kaya, ledjelewe, sala ndisiwa djana Volovolo, wandru ngwadjo kotsa dahoni le 5 septembre. Hunu, haukaya, e Cœlacanthe ngerando no Uganda. Furaha hindrini uloniyo harumwa tsabuho hama ndizo. Mpira c'est bon. O mpira c'est bon. Ngodjo kaya, e Cœlacanthe ngerando no Uganda. Ngofikiri uka ngaridjo shinda, hawe match ngedjo ka nul, hau ngaridjo shindwa, heli ufikiriyo ne Cœlacanthe ngofikiri namnadje? Ngadjo shinda kamgwa benzi. Mdjini ka, mdjomi wa mnikani 3 ya 1. 3 ya 1. 3 ya 1. Marahaba mendji, marahaba mendji, mwandzani wangu. Waishilizi watukufu wahe RCM 13, nganirudi niredjeyi, ye saa 11 yendjeza dakika 30, e saa yapvo iho Marseille, ngasi saa 10 yendjeza dakika 30 iho Consulat. Ngamdjuao ukaya hunu Mitsamihuli, e bashasha ngiyo ha windji, ha ukaya omba pvanu nliyo, ngamwono e maraya ngendo no ntsengeleya, ngamwendo no hadisi haku haku ukaya, wandru ngwatsi ngwenda no djaza pvala shindoni ikao wandru ngwatsabuhao, bulu walangwa ngali, ngao pvo msiri dju, ima e dunia ngiyo ha windji, yapvo ndjo mwambiyani ukaya, karitsunda wakati hata, natsuambia ola mwanama nilo ndami naye ende yantsashe mndru, she dunia ngedjao ili wadjeleze hela he match. Mwanama, tsikwandza ndjuwe isimu haho. Pona Ibrahim Ahmed Djaffar. Ibrahim Ahmed Djaffar. Homdjini? Mitsamihuli mdjini. Homdjini Mitsamihuli ngodjo kaya, salakati ngwadjo kotsabuha hau kozidjuwa leo. Mdjuwa, mdjuwa, mdjuwa. Namna ndrini mdjitayarishao harumwa mdji wa Mitsamihuli? Ritayarishao, ridjo kipa wadjeni, he namna wadjo hudja, riwarenge kimastehi, wadjibiwe, waone zidjisao. Radio hama RCM 13 yinu, uparo ishiya hunu Mitsamihuli, wedo ishiya, ishiya hale Radio Sandie, sha pvaha mba fréquence, karitsu ishiya pvaha. Ya, hunu Mitsamihuli ka, Mitsamihuli, naam. Ngamdjo kaya e radio RCM 13, ngwaona fikra, e dhwamana wahe le daho ngena fikra, ili ridje rikaze antenne hunu Mitsamihuli, ile région ya Mitsamihuli pia, mdo hundra e radio RCM 13. Ndrongoo djizo ngozifikiridje? Ndrongoo djizo yo fikira ndjema, ka Liburwa ndi yatrende projet inu yo Isufa Liburwa. Isufa Liburwa. Yo tsi dembi. Donc, rikari mono mbaba kati ya kane Radio Comores. Hawanisa tia Radio Comores harumwa ndrongoo za internet. Yo reka randza, reka karidjandza. Ida wanise mbapvi ila. Donc, kanodjo ini ze ndjema zahe harumwa internet, harumwa Radio Comores. Donc, kadja leo ngutunorele hunu par ce radio, c'est bonne idée. Kwanza nidjuwe tsena mwandzani wangu, mana ndjiviwa tsono la hule urambiyo uko hudja. Namna ndrini, wonawe match ya pvili inu, kainde match ya pvili idjo koresheha rangu, wandru wandiso rengo wadjeni. Ani, wadjeni wandiso dja rangu hale, sha ima rangu wandru wandiso baliya. Wala wadjeni kaungwarawa mwe dunia kamili, inu match ya pvili. Match dja inu ngoiwono namnadje? Inu match dja zinu, zinu match djisao, zinu match ndjema. Sha ye tabu ngasina daula iliyo faible. Sha si maraya, ngarudjo shangiriya. Zihimiliye ha ndjema, e daula tsipvwesheo, tsipvwesheo. Sha zinu sabo zinu lazimu ke daula ngwa contribuer ora nvuu ra mali, warisaidiye si ndo mo ndziani, zinu sabo zidjise. Sha si ndo mo ndziani, katsina shwa, ngarudjo renga zinu sabo kibinadamu, wadjeni wadja pvanu, watsipvwesheo. Waone kaya ze ntsabuho zilazimu 2019 zidja Komori. Kamba rihana namo. Suala la mwiso lahangu, ngodjuo ze juhudi ikao e raisi wahe fédération Turki Salim nguzifanyo, haukaya na mwangalia wakati rangu wakati ye FIFA yakubali yarenga e Komori, ze juhudi ikao ndizo Turki Salim hazifanya, ngozionoje, namna ndrini wadjoshinda, haukaya zinu ndrongoo za ushukuriya. Ze juhudi nini joueur, dadora mpira hale, memba va Ibrahim Djaffar ni sportif. Rama ndrongoo ndjiri wao, mwele uke komo sport ya Komori, yevoluer mbapvi. Sheba kisha zitrendwa. Sha au niveau national, ye sport yevoluer, parce que ale kadjaka udéplacer. Apvaha ngari déplacer o. Apvaha ngasina mikataba sina FIFA. Wale wao, déjà, donc, monsieur président Turquie, apvaha place ya daraja lonu yo apvaha. Apvaha rinda président wa commission ya Océan Indien. Yapvo ça veut dire, hazi yahe ngavanceo. Donc, si maraya ngaridjibiwao, ne namna za activités za sport zendao. Marahaba mendji, pronostic? Pronostic ngalindao dimanche, rione namna match idjo kaya. Le samedi, bon, le samedi. Samedi, namna match idjo kaya. Barubongu rishinde, yele ha, ya ndani ya hatru. Rishinde namnadje, tso hamba mbapvi ndjibiwa. Namna rishinde, rishinde, lazima rishinde catégorie mbili. Lazima rishinde ha mabi, lazima rishinde ha technique. Donc, yele sisi riandzao. Katsuandza mdede pvala, damba abiri ndro. Sha rishindwa no. Ngarandzao ye mabi. À part ye mabi, ngarandzao namba technique ntiti. Ili permettre le kakoli wanazana wahatru ngwe-évoluer harumwa sport. Sahamba manga. E manga, tsunambiye. Supposons djwandza rwareme 3-1. Mnyezi Mungu nadjaliye ukaya. 3-1, mana karwareme 3-1, yapvo retour, yapvo rwashindi. Parce que ula warishindi. Donc, yapvo rwashindi karwareme 3-1, par rapport karwareme 2-1. Yapvo ra carte d'avance. Ah, raha karidjara ndasi nao wanu Uganda, inde match ya mwando riro ndasi nao, haukaya riri ndasi ne Burkina Faso. Burkina Faso. Voilà, yapvo tsi kwandza ni corriger mbapvi yapvo. Haukaya ngamdjoka ngarao ndasi ne Uganda. Marahaba mendji mwanama, andjibiwa na. Ngamdjibiwa na mwanama Djafari wa. Alifa. Alifa, ko imbuka zino ngozi yo uzidunga. Uyimi mdjwara ngoma yote. Ndizi hazi zahahe, kadja paro vurana. Mumona misamiri wa, ndizi hazi zahahe, donc, nifanya plaisir, parce que, weya, ndrongo zinu. Marahaba mendji, marahaba mendji. Waishilizi watukufu wahe le daho la RCM 13, hama de heli mzidjuwao, rimwambiani ukaya ngasi harumwa wo mdji wa Mitsamihuli, mdji ikao hama de heli wanadamu wendji wakodjeleza, wakodjonesa ukaya Mitsamihuli esha dunga yo sport na utamaduni. Yo de heli wo mdji wa Mitsamihuli wakantsi. Yo de mana ikao e mabeya yontsi pia ngwadjao harumwa ze micro zahe RCM 13, ili ha mdzima ha mdzima yadjeleze ye furaha ikao ndiyo walo nayo hawontsi pia ha ulaiki ila Cœlacanthes, ikao ngaromba Mnyezi Mungu iwaswili hunu le 1er septembre, idje ngariye wala nyanyao ikao ndo walio hunu Komori, ili wende watsambaze inu Uganda, kipvi ikao haina mndru ngudjihentsu ukaya e magoli ngwambao mararu kwa dzima, mararu kwa hata, ngarambao ukaya shenda katsi hule na kume, na rutsolinda rione, rangu ngedje rambe.